السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus ajunan sè molja Kiai Salih Mardian, ajunan sè molja Kiai Khasin Salih, Kiai Zubairi Salih, Kiai Asmuni, Kiai Haji Afandi, Kiai Absaruddin Bakri, jhughânan pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Raudhatul Jadid, Kiai Sarum Hasan, tor jhughân selaku sesepuh lembaga pendidikan ka'dinto, Bapak Abdul Hamid, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum malam puncak peringatan Haflatul Imtihan di Lembaga Pendidikan Islam Raudhatul Jadid, Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur sè jhughân abdhina molja'aghin, sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, kong-langkong sadhâjâ wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem samangkèn abdhina sareng ajunan èpatapangghi sareng Allah è sèttong majlis sè ca'èpon dhân kaulâ ghus-bhâghussa majlis. Aponapa dhân kaulâ ma' mator mangkèn ka'ènto ghus-bhâghussa majlis? Asabâb para rabu bâdâ sahabat Abdullah ibni Mas'ud. Beliau adhâbu, "Ni'mal majlis, al-majlisul ladzi tunsyaru fihil hikmah wa turja fihir rahmah." Ghus-bhâghussa majlis panèka, palèng bhâghussa pol-kompolan, ca'èpon rèng Sumenep, pasemowan. Pasemowan agung. Ka'ènto sè palèng bhâghus ponapa? Pasemowan sè ka'dimma è pasemowan ka'dinto disebar èlmo. Nèka mon atoro' adhâbu ulama è dâlem kètab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, karya dari Syekh Qurtubi, otabâ tafsir Qurtubi, apa hikmah itu? Al-hikmah hiyal Qur'an. Hikmah ka'dinto adalah Qur'an. Dhâddhi majlis sè ka'dimma èajhârraghi èlmo yang mengutip ayat-ayat Qur'an. Ka'dinto adalah aropa'aghi ghus-bhâghussa majlis. Bâdâ sè adhâbu, "Ma hiyal hikmah?" Al-hikmah hiya al-ilmun nafi', èlmo sè manfaat. Wa turja fihi rahmah. Bhândhing è majlis ka'dinto èarep toronna rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis. Mangkèn berkenaan bân èlmo rahmat, èlmo rahmat. Yuk, kita bahas malem arè mangkèn. Bapa', Èbhu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, abdhina sareng ajunan ka'dinto, selaku manossa ibni Adam otabâ bani Adam, ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan ka'dinto napa sè abhidhâ'aghi kita ka'dinto bân sè èkandhâng ghâllu. Musleh, haiwan. Sè èkandhâng, haiwan. Coma, Musleh, haiwan, kèng natiq, berpikir. Apa berpikir itu dari otak? Kalau dari segi ilmu kedokteran, jadi dari anatomi tubuh, Musleh nèka andi' otak, nèka kanto otak. Sebagai alat kaangghuy bisa nangkep èlmo bân bisa mèkkèr, bisa tong-mètong, seperti ka'dinto. Tapè mon akal hanya dimiliki oleh kita. Kèng mon otak, makè sè bâdâ è kandhâng andi' otak. Bhender? Sampè' otak sè bâdâ è kandhâng ghârowa rata-rata èghâbây alasan bân sabâgiyân po-seppo, wah, ngoca', "Sènga' dât-ngodâtna jhâ' ngakanan otak èkaobân." Karena nya' kabâjâ'ân seppo-seppo ka'dinto ampon dâ' bâbâjâna. Dhâddhi, mon la dâ' bâbâjâna ka'dinto, biyasana mon adhâ'âr otak kan nyaman lebbu'. Dhâddhi, sè dâ-ngodâ soro jhâ' pong-ngampong, pas koca', pas èdhâbuwin, "Sènga' obân," nèko. Èngghi. Kèng mon kaulâ bân panjhennengngan sè hadir ka'dinto andi' otak. Oke, iyâ. Tapè jhughân kaulâ bân ajunan andi' akal. Bhidhâ'aghi antara akal bân otak. Karna mon pas kaulâ bân sampèyan ka'dinto sè abhidhâ'aghi bân kèbân adalah otak, ta' bisa. Kèbân padâ andi' otak, yâ. Otak embi', abo, èpaserudut. Sampè' otak embi' ka'dissa', cèthak embi' bân tak-otakka ka'dissa'. Oh, mon mukbang, jhâ' pas èpothak sèdhing, sret. Bân ta-matana no'-kalono'. Èngghi, kan? Tapè mon kaulâ bân sampèyan, bânnè otak, akal. Otakka bâdâ, bâdâ. Sarabâ bâdâ, bâdâ. Secara anatomi tubuh begitu. Iyâ. Kèng kaulâ bân sampèyan bisa berpikir. Lembu' abâ', kan? Nah, èpèkkèr, pèkkèr, pèkkèr, kita bisa berpikir, kita bisa membedakan mana yang al-haq dan mana yang al-batil, ka'dinto ta' bisa mon ta' lèbât, ta' bisa mon ta' atoro' Al-Qur'an. Mangkana orèng sè atoro' Al-Qur'an, ka'dinto bâdâ empa' palèng sakonè'en sè èparèngaghi bân Allah. Sèttong, adâ' tako'. Duwâ', adâ' sossa. Tello', ta' kèra kasasar. Empa', ta' kèra calaka'. "Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yasyqa." Allahumma shalli ala Muhammad. Kèn, mangkèn kita bahas. Ta' tako', ta' sossa. Sana ka'emma dâ' tengnga. Rèng sana tengnga nèka sè tako' mon sala. Mon ta' sala, nèka ta' kèra tako'. Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Bân sènga' ètemmo." Apa? Nèka engko' ta' alako apa. Mon ta' sala, bebas kita. Sè bâtek-ngètek nèng apa rada deg-dredeg, mon sala. Mon ta' sala, napa? Sè ruwet nèka mon rèng sala, sampè' makalowar pèssè sè nya'-bânnya'an kaangghuy notobhi kasala'anna. Dâ' remma sè ta' ètemmo. Mangkana pas akhèrra ta' jujur. Anapa ma' ta' jujur? Tako' ètemmo. Bhender? Kan bâdâ orèng dituduh begini, "Bâ'na dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Iyâ la diatorè bân menuduh apa? Kèng konjâ' santai. Ma' santai. Iyâ jhâ' ko' ta' ngalako. Pakellar ampon, he. Kaulâ bân panjhennengngan yang berjuang è jhâlânna Allah. È dâlem bâkto parjuwangan ka'dinto kita akan diancam. Èparosaka, èpalobârâ, èpaancora. Orèng-orèng ka'dinto ta' osa ngètek mon jhâ' la ta' sala. "Wa makaru, wa makarallah, wallahu khairul makirin." Mereka itu sepakat akan menipu. Ètèpo Allah. Sènga' la, Allah itu ahli strategi. Paling bagus ahli strategi itu adalah Allah. Pakellar ampon. Kaulâ bân sampèyan para rabu, èpaancora, èfitna paghânèka è dâlem bâktona parjuwangan. Mon jhâ' la bâ' ta' sala. La dinah laju maju, maju. Jhâ' pon Kè Kholil As'ad ka'dissa'. Mènabi bismillah la kadhung nongko' ka atèna. Jhâ' nyorot, terrossaghi. Mon abâ' nèka sala, pajhât la kalèro, kabbhi padâ. Ompama. Yâ, ghun ompama, sènga' jhâ' ghel-peggel, jhâ'. Bâdâ rèng binè' selingkuh, ompama. Jhâ' ghun ompama. Sampèyan ma' nyontowaghi rèng binè' Kè Musleh selingkuh, karna mon rèng binè' mon la andi' lakè ta' ollè apacaran. Ta' ollè alakè polè, bhender? Haram ta' haram? Mon rèng lakè, neng-neng ghâllu. Mon rèng lakè abinè polè, abinè sah secara agama, aro bânnè selingkuh. Anapa nyamana? Abinè duwâ'. Lu ta' wet-ruwet. Paham, ènte' ghâllu, mon alakè duwâ', ajâriyâ ta' ollè aro selingkuh, aro haram. Mon abinè duwâ', ghânèka bhunten ta' haram secara agama, kèng ghun maghâridhu. Dâ' iyâ ra. Kèng mon orèng la andi' binè, tapè ghi' apacaran bân orèng binè' laèn, sè tanpa èkabin, bur-lèburân, aro selingkuh nyamana. Ta' ollè, jâ. Kèng mon sampè' èkabin, enten ghuru bânnè selingkuh. Akabin. Abinè duwâ'. Ngartè ghi? Bisa sampèyan, anu, mamaknai nèka, paham nèka, bisa? Ghi malè, anu, kok. Lho, ghi kor la abinè duwâ', wah, ngoca' selingkuh. Bânnè selingkuh. Abinè duwâ'. Dhâddhi bânnè selingkuh, abinè duwâ'. Abinè duwâ' dâ' remma, ollè, ollè. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Ollè secara agama, kèng mapeggel ka sè binè'. Kan la rowa, cermet la, jhâ' engko' ghun abhânta dâ' iyâ engko' lè ghighir. Jhâ' engko' bânnè lakèna, ngala pangalaman. Peggel, yâ, Bu. Maè, Bu, der, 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 awo' anu, yâ, Bu. Sakè' atè, alhamdulillah. Kalangkong. Ngako ghiri' bâri' bân, yu. Peggel. Iyâ, peggel biyasa. Nèka ghulâ. Jhâ' ghulâ bânnè lakèna, jhâ' ghulâ sè ghighir. Peggel, Kè, sakè' atè. Wah, cora' cermet ro ka koro. Bahkan kan ghulâ nerrangaghi nèka malè jelas, malè tidak saling tuduh-menuduh. Dhâddhi ghulâ jelas bân ghulâ. Secara hokom ollè. Kèng jhân ghânèka, secara adat peggel rowa. Yâ la, lè temmo. Lè paham la. Dhâddhi, yâ, kèng mon sampèyan endâ' èkapeggellè, terros. Yâ, mon sampèyan ta' kowat, la, lè ta' wet-ruwet. Ghi, wis, wis la, ambu lè, yo, ko' ta' bhântari, yo, jhâ' lè penono anu, yo. Arè mon rèng binè' ma' tao sampèyan. Ras terkuat di dunia aja. Yang tidak pernah kalah. Hanya kalah sebentar pada waktu Idul Fitri, mènta sapora ka lakèn. Marè dâ' iyâ komat polè jadi. Wes, lanjut. Para rabu. Wah, komat polè, wah, cem-macem. Kita marè kok sè èghighiri. Lu, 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 syuting, ro, anu, apa? Syuting, syuting. Kok èghighiri malolo? Buh, lah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Arèya, tokang pidato è Karanyam ras terkuat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' tako', ta' ngètèk, mon jhâ' ta' sala. Iyâ, mon sala, kor la bâdâ petugas sakonè' ngètèk. Aduh, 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 aduh. Di-budi dâlemma, sè terro ta' èanowa. Iyâ lagi pèssè, ètompek. Sanèka. San la bâdâ CCTV, bâh, ngoca', "Mohon maaf, tidak menerima." Bâdâ kamera, yâ, ta. Di-budina san la kalowar, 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 ètabângngaghi pèssèna. Ma' cè' maksana empèyan. Sabâ. Tapè maaf, mon pèssè tadâ', yâ entarè polè. Tapè mon kaulâ bân empèyan ta' sala, jujur. Lho, makanya kejujuran itu memang luar biasa. "Taharrawus sidqa wa in ra'aitum anna fihil halaka fa inna fihin najata." Ayo kamu berusaha untuk jujur. "Wa in ra'aitum anna fihil halaka." Walau kamu itu sudah berkeyakinan bahwa orang jujur bakal celaka. Tapè kèngaè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa inna fihi," songghuna è dâlem jujur jârèya, "an-najata," salamet. Jujur, sala. Nèka santrè nè, santrè mondhuk mèyan bhindhârâ. È ka'emma, è dâlem ka'emma. Hah? Kè Zubairi Soleh. Nah, nèka santrèna Kè Zubairi. Empèyan nèka mon melanggar dari peraturan pesantren, è dâlemma Kè Zubairi bhindhârâ, empèyan melanggar. Sanèka la. Ternyata keamanan ta' tao. Anyamana apa mon keamanan, guys? Mufattis, napa-napa? Keamanan. Keamanan ta' tao. Dhâddhi bi' empèyan èdâng-bâdâng. Ompama rowa. Engko' terro taowa can keamanan. Bân malem Rebbhu entar dâ' emma. Bhunten, Ustaz, bâdâ è kamma. Padahal malem Rebbhu empèyan kalowar. Bhunten. Enjâ', jârèya engko' andi' mata-mata. Apa? Makè ghulâ patatemmowa bân mata-matana. Sanèka. Mon, ta' ghellâ', ta' ghellâ', ta' ghellâ'. Mon ghânèka para rabu orèng abhânta ghânèka berapi-api ketika disalahkan, rata-rata ghânèka sala. Tapè mon orèng ta' berapi-api, èngghi mon sampèyan ta' parcajâ, iyâ torè, Ustaz. Jhâ' ghulâ ta' kalowaran. La, ghuru bhender, ghuru. Kè mon sè ongghuwân, lho. Nang-tanang aro dulâ awar-kowar. Ongghuwân. Billahi. Wong toghi ghulâ malem Rebbhu ta' kalowar. Dulâ neng sè nèka, ghuru. Sampè' keamanan tara, dulâ para' èrako'a mowana. Ghuru secara psikologi, secara psikologi, rata-rata ghuru berarti ghuru tako' ètemmo sampè' panik, gitu loh. Dhuli sakèng panikka ghuru tako' ètemmo dâlâ. Ta' setruk lonto. Nah, ngerti, ya. Jadi, mon kita anu, ghuru, kita èbhântaè, ghuru la bhânta kadâ', ghuru rata-rata sana. Engko' anu, ding-ngèding kabhâr ta' patè nyaman, can bân bur-lèburân. Can sapa jârèya? Aro ongghuwân, lho. Can sapa? Mara. Ko' patemmo bân orèngnga. Arowa, ghuru mon ta' sala, ta' kèra sanèka. Ngèding diri. Mon sanèka, ghuru. Ngèding diri sapa, bân? Ngèding diri anu. Ma' pangoca' dhiyâ. Iyâ, jhâ' rèng mon anu, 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 anu. Justru sè menuduh jân berkoar-koar. Iyâ, la, iyâ bhâi, Lè'. Mon engko' pajhât, la, ètemmo. Pas bilâ jârèya bâktona. La, ghuru, mon rèng bhender, ghuru. La, la, ko' patatemmo. Bân makè pas molè, lè, molè. Kalambhina la engko' kabbhi. Ko' mon pas bâdâ bâ'ân jârèya, bâdâ dalil sampè' bâdâ foto, otabâ bâdâ saksè, engko' wan-duwâna, la, la, lè, molè. Ajuwaghi perceraian ka pengadilan agama. Mon dâ' iyâ, ro, ta' sala engko', jâ. Mon dâ' iyâ, tar sapa, jâ? Aro, berarti, ro. Kenapa? Ketika dia bilang, "Dâ' sapa, Cè'?" Itu adalah sebuah ekspresi, satu, takut, dua, tako' ètemmo. Namana napa? Panik. Padâ bân pelanggar keamanan, no. "Can sè, ta'? Harus sana, ro. Bâs sakè' dâ' budi tarèng ngako. Èngghi ta', jhâ' ghun tako' èghundhul bân mantan. Mon ta' sanèka èghundhul ghuru bân nèka. Ah, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, lamon atoro' Al-Qur'an kaulâ bân sampèyan, la toro' syariat kaulâ bân sampèyan, tennang jhâ' la toro' Al-Qur'an. Kenapa? Atoro' dâri jalan kehidupan yang benar adalah ada dalam Al-Qur'an, maka kaulâ bân sampèyan ta' pernah bhunten sossa. Makè lè bâdâ remmana sossa. Ta' dhina, sè pentèng engko' ta' sala ka Allah, ta' sala ka Rasulullah, sè pentèng engko' la jhâlân neng jhâlânna, apapun kata orang, berarti jârèya kèng tang ujian. Selesai. Sanèka lè. Selesai. Apa polè pas sampè' orèng adalah mantep neng dâlem secara tauhid, keyakinan, pas ghi' ngoca', "Ya mungkin jhâ' la bânnè tang bâgiyân, ya la dhina." Engko' la ngarèya, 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 la berjuang, la mati-matian, paghi' ditudu ngarèya, kèng engko' kèng èpaancora, perjuangan engko' èpasalbudhâ, ya la dhina, mungkin jhâ' la bânnè tang bâgiyân. Engko' kèng la ta' bakat dhâddhi makaè, ompama. Ya, torè. Tapè, insyaallah, insyaallah. Kaulâ bân sampèyan mènabi ghi' teguh mempertahankan itu, kaulâ bân sampèyan ghi' akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca wah du'ana, "Wa ufawwidhu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad." Lang-ulang. "Wa ufawwidhu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad." Ulama adhâbu, ayat nèka mon èbâca, èkaandi' orèng sè èdhâlimin orèng, maka pas Allah sè malessa kadhâlimna orèng panèka. Dhâddhi, ulangna polè. "Wa ufawwidhu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad." Pandâ'. Nèka lang-ulang. Tembhâng pegghel manono bân yu. "Wa ufawwidhu amri ilallah." Abdhina masra'aghi urusanna abdhina dâ' ka Allah. Pasra ampon. Mon la pasra, ya pajhâna Allah. "Innallaha basirun bil ibad." Songghuna Allah ngoladhi dâ' ka tèngka kabulâ-kabulâna Allah. Dhâddhi, mon la èpasra'aghi ka Allah, Allah yang turun tangan. Oh, mon la Allah turun tangan, bisep kè. Enga' perang Badar, wah. Jhâ' pasukanna Nabi Muhammad neng 313. Mangkana mon bâdâ rit-wiritan jhân mon terro mandiyâ, bâca sajumlana pasukan Badar. Bârâmpa? 313. Mandhi, Pak. 313. Itu anuna, rahasiana. Kan bânnya' mal-amalan soro bâca 313. Itu pasukan Badar. Moso èbu. Jadi, ya, ulangi. Moso èbu. Ghâdhunna Nabi neng atos, kan 313. Tèngghi. Jadi, jumlah ratusan itu sampai mengalahkan yang ribuan itu. Kenapa? Allah sè males. Karena Nabi Muhammad ngangka' tanang. Duwâ nèng nga' nèka nè. Dâ'-pandâ' padat, kèng tapè meresap. Sanèka. Ya Allah. Jadi, mènabi perrang mangkèn kènto kala, abdhina kobâtèr tadâ' rèng nyembhâ ajunan dâ' budi. Marè, Pak. Ini jadi ini. Ada doa bâk nyellet, Pak. Ini. Abdhina aparènga, sè jârèya seakan-akan, "Ya Allah, perrang samangkèn ka'dinto mènabi jumlah orèng Islam sè sakonè' kènto pas kala, ya Allah. Lobâr kènto. Kènto kobâtèr abdhina tako' dâ' rèng nyembhâ ajunan ka budi." Gara-gara du'a sè singkat padat ghânèka, Allah langsung menurunkan bala tentara malaikat untuk memerangi rèng kafir. Tompes. Jhâ' rèng manossa moso malaèkat. Wah, ta' kufu. Ta' kufu, bârâmpa kakowadhânna kaulâ bân empèyan. Amosowa malaèkat, nyè'-nè' kènè' rèya. No, polè rèng Indonesia, jhât okorna neng bârâmpa meter. Ah, orèng Arab, ghi. Sajhâng-lanjhâng neng rèng Arab sabârâmpa. Èbhândhingngaghi bân malaèkat. Kan malaèkat mangkèn tadâ' sè sèdhâ ghâllu ra. Bânnè pas sèdhâ bân arè nga' rèng sana nèka, nah. Samènggu la bâdâ rèng sèdhâ, sabulân bâdâ rèng sèdhâ. Mon malaèkat apa ta' sèdhâ? Èkobhurraghi kamma. Mon enga' Malaèkat Jibril ghuru lembângnga saparo nèka la notobhi bhumè. Saparo nè sabâ kamma. Oh, rajâ malaèkat. Wala bâdâ sèttong riwayat, mon bâdâ manossa jâèpon ngoladhi bentuk asli malaèkat, sè ulang, bânnè ngoladhi malaèkat, bentuk asli malaèkat, maka niscaya manossa ka'dinto langsung buta, èko. Sampèyan mangkèn, bah, peddhâng bâdâ malaèkat. Wah, langsung buta, ma' nyarè lako. Mangkana, orèng-orèng sè tako' ka Allah ka'dinto hanya beriman kepada yang gaib, bukan melihat kepada yang gaib. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Beriman kepada yang gaib, bro. Parcajâ jhâ' bâdâ malaèkat. Bânnè bâ kodhu ngabâs malaèkat. Pangoca', "Kadhi ponapa tèngghi, Kè? Ma' kodhu parcajâ jhâ' ta' peddhâng." Ta' peddhâng nèka belum tentu tadâ', Ka'. Ta' peddhâng nèka kadhâng kèng matana abâ' sè ta' kowat. Mon ta' parcajâ kaulâ bân sampèyan nèka, arè lampu rè kan LED. Ta' sabârâmpa bânnè merkuri. Apa? Èpeddheng bân Musleh. La ta' keddhep sakalè Musleh. Arè ka mon sampè' 5 mennit. Arè pas petteng, ghi. Bânnè jân tèra' lampu, pas petteng. Pettengnga napa? Ghâruwa petteng bânnè lampuna matè. Matana Musleh la ta' kowat. Paham? Padahal lampuna bâdâ jurunggut, ghi. Abâs matahari, ghuru. Sèyang-sèyang parpandhâr cendhârân, peddheng sanèka. Ta' osa 5 mennit, ghân 3 mennit bhâi la calèmodhân peddheng. Anapa? Berarti mataharina tadâ'. Bânnè mataharina tadâ', mata sè ta' kowat. Sehingga neng dâlem hikam, mengapa Allah ka'dinto ma' tidak terlihat? Tidak terlihat dâri sakèng tèra'an, dâri sakèng peddhângnga. Sampè' tidak terlihat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto, ghellâ' non, mangkèn ka'dinto bukan kodhu melihat barang yang gaib, tapi meyakini beriman kepada yang gaib. Parcajâ jhâ' bâdâ malaèkat, parcajâ jhâ' bâdâ sowarghâ, parcajâ jhâ' bâdâ naraka. Makè la ta' tonga tao. Bâgi èdhâbuwi, "A'dadtu li'ibadiyas shalihin ma la 'ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara 'ala qalbi basyar." Kaulâ nèka nyadhiyâ'aghi èkaandi' kabulâ-kabulâna kaulâ sè ghus-bhâghus, nè'mat ghu'-lagghu' è sowarghâ sè ta' pernah peddhâng ka mata, sè ta' pernah èkèdhing kopèng, sè ta' pernah terlintas dâlem atè. Iyâ, sè ta' pernah peddhâng ka mata. Kan berarti ta' pernah terlihat. Mon terlihat, kan peddhâng ka mata. Sampèyan ngabâs bâ' è kanto bâdâ rèng binè' raddhin. Iyâ, berarti bidadari raddhinan bân ghânèka. Dâ' iyâ bhâi la ta' wet-ruwet. Sampèyan ngatao'è roma mapan, berarti è sowarghâ romana mapanan bân ghânèka. Jhâ' ta' peddhâng ka mata. Enga' napa Kè Musleh? Iyâ, jhâ' maksa, mon maksa matè. Lèkas tao. Hah? Napa ma' cè' maksana tao? La dinana. Enga' kaulâ bân sampèyan mon bâ maksa, terro tao ka sè gaib, terro tao ka jin, ta' mabâl kabbhi dhika. Enga' sèksa kobhur, nè'mat kobhur, ghuru mon bâ peddhâng sampèyan, ta' kèra bâdâ rèng entar ka kobhurân. Buru kabbhi. Ma' dhâddhi nè'mat bân sowarghâ, ma' dhâddhi nè'mat bân sèksa kobhur. Mon bâ ajâwâb lem kobhur, sako ta' aghâbâl, yâ. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ampon, bâ ngoca', "Waalaikumsalam." Bârâs, Cong, mon ta' buru, yâ. Padahal embun dhibi'. Bânnè embun orèng. Embun dhibi'. Satu-satunya manusia Yang diharap kehadirannya setelah wafat hanya Nabi Muhammad. Mon laènna ghulâ bân sampèyan tako'. Tapè mon Nabi Muhammad, marhabanan, mon pas rabu, bhunga ta' bhunga? Pas sampèyan bisa ajabis, buru ta' buru? Ta' kèra buru. Jhân bhunga mon ka Nabi Muhammad. Kèng mon ka embu', ellu' ghâllu. Eppa' ellu' ghâllu. Andi' ghuru sobung omor, pas sampèyan parpanju' toju', pas dâteng, "Assalamualaikum." Waduh, tèko. Pon. Dhâddhi, nèka yu apa canèko, yu, bân ma' malolo ghighir. Ya Allah, ya ma' malolo sala ko. Neggu' HP sala. Abhânta masalah lakè sala. Arè-marèn makè tang katerrangan sala kabbhi, Pak. La ya Allah, ollè 2 mennit ko. Ma' bisa 2 mennit, ollè 2 mennit la. Ollè 30 tong, ollè satengnga jam la, yu. Jhâ' mon ta' nyambi jam, manyala'aghi ka sè nyambi jam. Ruwet rèng dinna' rè. Wes, ta' apa canèko, neng-neng ko. Wes, akhèr sètan omong. Wah, kaulâ bân sampèyan pas peddhâng ka sètan. Adhu, jhâ' iyâ. Mangkana sètan nè bâdâ è kanto, jân, ghi. Kabbhi. Termasuk è jârèya. Bah, ghen dulu. Sampèyan jân mon wân-du'ânan ghuru bânnè mahram. Bânnè mahram. Artèna lakè' binè' ro. Binèn bânnè binèn, bânnè alè'en. Bânnè ana'en, pabân-du'ânan. Ghuru njèpon sènga' jhâ' sampè' khalwat sampèyan. Jhâ' sampè' pè-seppèyan ghun bân-du'ânan. Anapa? Karna ghuru bâdâ kanca sè nomer tello' nyamana ghuru bân sètan èrop-serrop. Lanjut. Lanjut. Ajâriyâna jâ. Lanjut, lanjut. Aghâreddhek ka lem dâdâna. Dr, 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 dr. È budina tanang wae tekko'. Dr. Pangoca', "Dâ, ma' ghun tananga." Siyom, siyom, siyom. Terros nèka. Sana marè nyèyom, terros, terros. Lobâr, Pak. Setan itu bersama kita. Karena setan lambâ' marè asompa. Di dalam sèttong hadis, itu sahih insyaallah. "Inna syaitan qala, wa izzatika." Dan setan, "Demi kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah. Ya Rabb, ya Allah, demi kamoljâ'ânna ajunan, la abrahu uwi ibadaka." Abdhina ta' kèra ambu bhunten. Terro masessetta, matalambâssa, maposanga, èpasessetta bân abdhina kabulâ-kabulâna ajunan. Madamat arwahuhum fi ajsadihim. Salama errohna ghi' cekka' neng è bâdânna, bân abdhina èpata' pentosa kabbhi. Sompa rè, sompa nèko. Sompana sèra? Sètan. Faqala Rabb. Ajâwâb Allah. Iyâ, yâ, torè. Kabbhiyâghi bân, yâ, sè aghudhâ'â tang kabulâ. Kabbhiyâghi bân, yâ, sè aghudhâ'â tang mahlok jârèya. Kabbhiyâghi. Kèng ko' asompa kèya ka bân. Wa izzati wa jalali. Demi tang kamoljâ'ân, demi tang kaagungan, ko' asompa ka bân. Asompa, "La azalu ughfiru lahum mastaghfaruni." Salama orèng-orèng jârèya sè èpasessat bân ghi' mènta sapora ka engko', bi' engko' èsapora. Mayu, ghân satèya, dhung jhâng-bhâjhângan. Bâ'en bhâjheng aghudhâ tang ommat, aghudhâ tang kabulâ, engko' bhâjheng sè nyapora'a tang kabulâ. Allah. Arèya rèng mon Pangèran ghulâ bân sampèyan. Kajâ opèng. Pas adhâbu, "Iyâ la pabhâjheng bân sè aghudhâ tang ommat. Kèng bi' engko' èsapora'a salama ghi' mènta sapora." Yâ mon ta' mènta sapora. Jilut. Mènta sapora. Allah la jhânjhi, èsapora'a. Empon jhâ' pot-rèpot. Ma' open Allah. Iyâ, Allah ta' toman ra-noraèn. Sè lebur ra-noraèn rèng sana tengnga. Ter la nyala polè, yâ. Marèna jârèya. Nah, rèya. Mon Allah enten. Selama abâ' ghi' abâliyâ ka Allah, ghi' mènta sapora ka Allah, pastè sapora. Nah, macoran la karè 3 watt mata. Bâgiyân santrè, arèya, karna mayo, tako' dâlâ maca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Ayo, ca'-bâcaan ghâllu. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Polè. Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman. Wa waffiqni. Pon, ghi' buru tentang èlmo. Dhâddhi, orèng nèka mon la atoro' aghâma, insyaallah sala. Nah, mangkèn tentang ta'allum. Ta'allum nèka berarti orèng ngajhi èlmo. Dâremma napa sè èkoca' orèng ngajhi èlmo nèka? Napa ngaollè èlmo? Napa sè èkapentèng barokana èlmo? Nah, nèka kita bahas. Laisa sya'nu bil ilmi, wa innama sya'nu bil baraka fil ilmi. Sèra sè adhâbuna? Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Pon. Laisa sya'nu bil ilmi. Jawaban beliau, yang dimaksud ilmu itu bukan hanya sekedar ilmu. Wa innama sya'nu, tapi yang dimaksud dengan betul-betul ilmu mon terro anu, mon terro ilmu sè hebat, al-barakatu minal ilmi. Èngghi panèka ollè barokah è bâktona abâ' nyarè èlmo. Wis, paham èngghi? Al-barakatu fil ilmi, ollè barokah è dâlem ngaollè èlmo. Wis, kaulâ bân ajunan para rabu. Mènabi ajhâr, ngajhi, asakola, akuliyah, ka'dinto nalèkana abâ' ghun ngaollè èlmo, sampè' ar-riwayah, bisa meriwayatkan èlmo. Dhâddhi ompama menurut, kan mangkèn nèka kan zamanna menurut-menurut. Menurut. Dhâddhi menurut pendapat, menurut pendapat. Tapè abâ' ta' ollè barokana èlmo. Apa sih ghunana? Nèka è budina tolèsan-tolèsan, ghuru. Sè pan-mapan, ghuru. Pas ghi' bâdâ lampu-lampu kelap-kelip è attas. Karowa, Ding, ta' langkong. Karowa mon dâ' setrum aghâbây apa kèya ta' kèra kelap-kelip. Embiyan ollè èlmo. Ngajhi, can. Ngajhi dâri kassa, ngajhi dâri kanto. Bahkan embiyan ollè titel akademik sampè' ghi-tèngghi. Tapè mon ta' ollè barokana èlmo, ta' bisa. Lah, kadhi ponapa sè terro ollè barokana èlmo ka'dinto? Ternyata barokana èlmo ka'dinto bânnè èkaollè bil mutola'ah, tidak. Bânnè ollèna ajhâr barokana èlmo. Ternyata barokah ka'dinto terletak sejauh mana kita ngabdi ka ghuru. Oh, San la teppa' ka bab nèka, pas ta' patè bâdâ mangkèn orèng ngabdi sè bânnya' ghun ngajhi. Mon rèng ngajhi mangkèn kèng orèng ngabdi mangkèn la ta' patè. Sèngghâ para rabu mangkèn panèka, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mon nyarè rèng pènter bânnya', tapè nyarè rèng bhendher bâk malarat. Cocok? Anèka dhâddhi podium ka ghulâ. Karena ghulâ mangkèn nèka marè operasi, kassa' ta' patè sehat. Dhâddhi ta' patè anu. Dhâddhi ghâbây panegghu'ân. Sampèyan ta' osa san-rasanan. Toju' malolo ta' nyaman. Èncan dokter mon apidato, kiai, kan ghulâ ècapo' jantung polè. Kalau pidato, kiai jangan duduk terus, sambil lalu jalan, berdiri. Ya, lè rèya la. Kèng sè manjhengnga sè ta' nemmo panegghu'ân, ampo anu, ajân-onjân, no. Ghi' ta' patè cè' sehatta ghulâ. Mangkana ghulâ nè sè berangkat la ghellâ'. Ma' ta' paghi' buru dâpa', ghulâ tèdung è Masjid Pakong. Anapa? Ta' kowat ghulâ. Ghulâ mon pas la dâpa' la ghellâ', pakowa'a sè ju'-toju'. Sè pentèng ghulâ ta' molè. La bâdâ Pakong. Ghun karè adântè', ponapa, pakonan, berangkat. Buru berangkat. Tèdung ghulâ è Masjid Pakong. Kèng bânnè tèdung è masjid, dâ. Tèdung è attas mobil, lo. Mobil èodi'in, AC tettep, tèdung. Karena napa? Ghulâ mangkèn ka segghut ngedrop. Segghut ngedrop. Dhâddhi, soro ju'-toju' abit sènèka. Mohon maaf, ghulâ ta' patè bisa. Dhâddhi, mon sampèyan ghellâ', termasuk Pak Hamid, Kè Sarum mungkin. Dimma Kè Muslim ta' ghellem? Iyâ, bân polana ta' sakè'. Èngghi napa jhâreng kan, ya, mon ghulâ jhât paham, tuan rumah kodhu ngètèk tako' ta' entar kan sanèka. Tapè jhâ' ghulâ la bâdâ è Pakong. Mon ta' kèng matèya è Pakong, nah. Mon la matè è Pakong, buru ta' entar. Ta' ghun karè ngèrset ka dâjâ'ân. Dhâddhi ghulâ èjâgâin kol 9 bi' sopir, èjâgâin. Ghulâ maso' ka masjid ghânèka pokol 7.30 WIB. 7.30 ghulâ WIB. Jhâ' anu ghulâ dâpa' la ghellâ'. Bân jhâ' anu ghulâ la tarpet la ghellâ', sè ju'-toju'. Kabbhi bâdâ acara. Èngghi. Wes, lanjut, ghi. Pon. Lah, ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu. Mènabi ta' ngaollè barokah neng dâlem kaèlmowan. Lambâ', pon. Orèng sè dhuk-mondhuk karo pastè tatemmo bân katerrangan nèka. Nèka. "Manizdada ilman." Oh, sadhâjâ, ro? Kan pastè tapangghi kan mon ngajhi kètab, ro. "Manizdada ilman. Wa lam yazdad hudan. Lam yazdad minallahi illa bu'dan." Mèyan, Mbah, ngoca', "Dimma ko' ta' tatemmo?" Ya, sè ta' mondhuk. Ya, ta' tatemmo. Ta' tao. Dhâddhi, mangkèn nèka sè mondhuk pastè tatemmo. Sapa-sapa orèng sè atamba èlmona, sanèka. Pasèra-pasèra orèng sè atamba èlmona, tapè ta' atamba hidayah dâri Allah, artèna tadâ' setrum, aro? "Lam yazdad minallah illa bu'da." Ta' kèra asamba semma' orèng ghânèka ka Allah, bâli' jân atamba jhâu. Jân jhâu, Kang. Mon la jân jhâu ka Allah, è dimma bisa bâdâ setrum? Jhâ' sombherra energi, sombher setrum, sombher kabhâghusân. Dâri kamma? Iyâ kan dâri Allah. Mon la jhâu dâri Allah, è kamma ghulâ bân sampèyan sè pas dhâddhi orèng bhendher? Jân jhâu. Mon nyarè tèra' entar ka songay. È songay jhâ' ta' tèra', rowa nyarè tèra' ka songay, ma' nyarè lako. Padâ bân orèng entar ka sana tengnga dâri Bulumbungan paghi' lèbât Sampang, bilâ sè dâpa'? Ta' tao ka jhâlânna. Lu jhâ' rèng dâri Bulumbungan, kan bâjâna mon dâri Bulumbungan ka dâjâ, mon terro ngala'a jhâlân pintas lèbât Kalerker, kan dâ' iyâ. Pas lèbât Sampang, paghi' lèbât Ketapang, bilâ sè dâpa'a? Bhender? Èngghi la ta' tao ka jhâlânna. Lah, mènabi atoro' ka Allah, jhâlânna ka jhâlân Allah. Ghâghâ. "وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله." Arè tang jhâlân, rè. Arè loros tang jhâlân. Fattabi'uhu, dhâbuna Allah. Mara toro' tang jhâlân sè loros. Sènga'. Wa la tattabi'us subula. Sènga' bân jhâ' atoro' jhâlân-jhâlân sè rowa, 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 rowa. Mara atoro' tang jhâlân sè sèttong, rè. Mon atoro' jhâlân-jhâlân sè rowa, fatafarraqa bikum an sabili. Akan mencerai-beraikan kamu dari jhâlân sè tang andi' rèya. Ya sessat pas lombar. Ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Mon ta' lè bâdâ jhâlânna Allah, ta' akan mengalami ketenangan. Èbèrri'na conto bân kaulâ ta' wat-ruwet. Empèyan mon sompek, can, mon sompek. Satu-satunya tambhâ ka'dinto, sompek, pelengngen, rèkong, dzikir. Bâh, dzikir nèka ma' bisa matennang. Ya jhâ' dâ' bhândhâna, kè. Mon ma' ngocam, ya, empèyan mon sompek, healing. Empèyan mon sompek, rekreasi. Èngghi. Tamasya, rekreasi. Mangkat ongghu, lè' bâktona tamasya, lebur afoto-foto, aselfie-selfie. Èsabâ' neng status, "Kami sedang di sini. Saya sedang di sini." Yah, tarokan. Kèng lè'-molè'na ghâruwa sè la marè di sini, di sini, pas èbukka' pèssèna, ngabi' bârâmpa sè di sini. Can pangara terro matennanga, bâk sompek kèya nyarèya sè èghântèyaghi. Bhender? Tapè mon empèyan lèbât jhâlân dzikir. Wah, napa ta' ollè lan-jhâlânan? Ollè, makè ghulâ lan-jhâlânan. Ta' ollè tamasya? Ollè, ta' masalah. Tapi untuk penyelesaian masalah, bânnè tamasya. Menyelesaikan masalah bukan rekreasi, tapi menyelesaikan masalah lèbât dzikir kaulâ bân sampèyan. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Perhatikan, dengan cara dzikir kepada Allah, tatma'innul qulub, tenang atè-atè nèka. Atè nèka, nèng. Tes. Arèya. Lesso rè, Bu. Apa polè orèng? Makè mik lesso. Bânnè cermet, lesso. Lesso. Arè, conto. Ra-rabu. Arè, gue, kan ta' peddhâng sampèyan jhâ' ghulâ sambi lari-lari. Anggep sambi olahraga. Jhâ' rèng onjhângan ghulâ, Pa', saarè pagghun ta' neng lowangè. Ta' entar èghighiri orèng. Otang bânnya', bânnè otang pèssè, otang jhânjhi ka orèng bânnya', bhâdhân la ta' mampu. Èngghi, arè nyaman rajâ ka napso, kèng tenaga ta' patè kowat. Ghun ollè abuk-glubuk. Dhâddhi mon ta' patè abit saporana, sampèyan jhâ' ghir-ghighir, ghulâ ta' patè sehat, ghi. Ollè bârâmpa mennit, lè? Ollè 50. Ah. Wis neng-neng bân, yo. Mon la sehat, ghi' ju'-toju' malolo, ghighir ka orèng sè ghering. Dhâggi' bân pas ghering dhibi'. Ah, jhâ' cem-macem èko, ya Allah, jhâ' cem-macem èko. Binèna sapa jârèya kèna? Para rabu. Ya Allah. Ya Allah. Ghi' bâdâ lakèna. Sehat, ya? Bânnya' èko. Jhâ' mon jârèya kana. Kèng bâk hèlap ongghu la. Wes, ini angin. Dhâddhi, lèbât jhâlân. Nah, mangkèn ka'dinto, dâremma mon na'-kana' nèka, seragam-seragam, rè, ghi' ta' tao apa, rè. Wala tolè. Aro ghi' ta' tao nama. Dâ' remma ghi' Musleh, nga' nèka, sè pas sanjân èlmo mon terro manfaat, kodhu ngabdi. Ngabdi napa mon na'-kana' kènè'? Iyâ, ta' wet-ruwet sampèyan jâwâbbhâ. Napa? Sèrè sè kodhu ngabdi? Iyâ, Pa'. Artèna, kapendidikan sè ana'na sakola kanto, ghânèka sampèyan kabbhiyâghin, dhukung, ma' lè manfaat èlmona ana'na. Mon ana'na sè soro ngabdi, ghu tao apa jârèya? Jârèya, jâ' ta' tao jâ' bâdâ engko' è adâ'. Tao jâ' amaèn apa jârèya? Ya' la dâteng, rè. Wa' la nyorot. Terros tong kadhâ', Cong. Jâ' mon ghi' ta' tao apa la, Cong. Makè bân lalè dung palèt la jâ' iyâ. Ta' tao, jâ'. Aduh, aduh, binè'-binè'an, rowa. Wa' la ngèdhâ. La karè bârâmpa watt jârèya. Arè, asiha kalambhi tè-potè. Kejjhâ' raddhin wisudawati rèng arèya. Alhamdulillah, siya. Siya, siya. Tutu cèthak. Ta' onèng napa, ghuru, tan. Ghânèka sè soro ngabdi ka Kè Sarum. Ta' tao, tan. Ngabdi napa mon nè'-kènè' kadhâ' nèka? Sè kamaksod ngabdi nganèka, mon kita kènto ana' ghi' ta' bisa ngabdi, dâ' ka ghuru, ayo bapa'an papaduli ka lembaga pendidikan, maka barokana ka'dinto bhâkal ghâgghâr ka pottrana. Oh, dâ' nèka. Ghi, bhender? Iyâ. Mangkana, napa polè ghulâ bân, wah, sabhâligghâ, mon pas ghulâ bân empèyan nèka mon lolo kè'-nyakè'en ka lembaga pendidikan, ngastètè ka pottrana. Tako' èlmo sè èkaollè dâri ka'dinto, tako' mèbâs ta' manfaat. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan tidak berterima kasih. Di situ loh titik kesalahan kita. Padahal manossa nèka ca'èpon kodhu berterima kasih. Mon ta' berterima kasih, ta' ètarèma sokkor ka Allah. Kan la bâdâ molaè lambâ' bâdâ keterangan ghâruwa. Napa keterangan ghi? "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Kan nèkowa. Sapa orèng sè ta' asokkor, sè ta' asakalangkong ka manossa, ajâriyâ berarti ta' asakalangkong ka Allah. Lah, ghulâ bân sampèyan la massra'aghi ka Kè Sarum. Nèka terros-terros seragam nè, èpassra'aghi ka beliau nèka. Ampon la èajhârin. Tapè abâ' tandhâ terima kasihna. Abâ' ta' sakalangkong kana. Mon parlo ghi' ca'-ngoca'èn ka ru-ghuruna. Ayo, dâ' marèya. Ta' la èsep. Tegghâ. Sampèyan pas ngoca', "Napa jhâ' ghun ngajhâr ghânèka?" Mon neng kota-kota besar, ngajhâri nga' nèka larang, Ka'. Sampè' bâdâ pesantren nèka, uang muka masuknya 25 juta loh, Ka'. Oh, ta' leddhu. Bu, èkowa. Nèka santrèna ghi' ta' maso', Ka'. Ghânèka adaftar lèbât online, pas kemudian ujian, marè ujian ghânèka palèman, dianggap lulus, pèssè kodhu maso', orèngnga ghi' ta' mangkat. 25 juta, bâdâ sè 35 juta. Mahal. Karena memang ilmu itu mahal. Apana lakona apa? Bâ, kan engko' aberri' perbandingan, rè, Bu'. Sala la ta' majâr. Sala bâjârna ustad ta' sabârâmpa, paghi' ca'-koca'è, dâ' iyâ maksod engko'. Ma' neng jârèya bân, Bu', ma' ta' lalè-ngallè, Bu'. Dhâddhi ghulâ mator nga' ghânèka, èghâbây perbandingan bân ghulâ, artèna napa? La ta' rang-korang ustad sè bâdâ è ka'dinto panèka la ngajhâri pottrana sampèyan, ghun èbâjâr ollè seragam, wah. Aro? Seragam, ghuru. Ghuru ghun pos-apos sabbhân taon. Seragaman. Kan èngghi, ghi? Ka'dinto, ghi? Oh, la sataon, bânnè bân taon, la sataon. Berarti sè ollè seragam 2 taon. Aku abit dâi. Paghi' ca' maparoca'a wali muridda ta' kèng duka, ta' tao sè ngoca'a. Bhender, ghi? Ah, mangkèn kadhi ponapa? Ayo, kaulâ bân panjhennengngan atandha terima kasih, walau tidak berupa uang. Arajâ ngoca', "Sakalangkong, Ustaz. Sampèyan ampon ngajhâri pottra dân kaulâ, ana' dân kaulâ neng è kellas. Kaulâ ta' bisa ngajhârin. Kalangkong, ghi." Sè la ta' ngoca' sakalangkong padâ apa? Nah, mangkèn nèka, lah, urusan itu can kita, maaf ya, remeh, Pak. Kènè', Pak. Tapi maaf, tapi itu sangat fundamental, mendasar di dalam keberkahan èlmuna ana'. Nah, sanèka. Yes. Terakhir, kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan, èngghi ka'dinto. Di samping dân kaulâ membahas kadhi ka'dinto, è dâlem napa sè èkaollè dâri lembaga pendidikan sè anyama madrasah diniyah, nèka sè èangghuy bân ta-pottra kaulâ bân panjhennengngan sampè' towa, bahkan sampè' para' matèya. Contona napa? Apa saja yang membatalkan wudu, apa saja yang membatalkan sholat, apa rukun sholat, apa rukun wudu, ghânèka èangghuy sampè' para' matèya ghânèka. Ollè kamma èlmo? Dâri madrasah diniyah nèka. Dâri madrasah diniyah. Karena ghânèka sè èangghuy. Tanpa mengetahui itu, budhu. Mangkana orèng mon ta' andi' èlmo, pajhât la ta' tao. Syarat rukun bhâjâng, syarat rukun wudu, kalakowan-kalakowan ghulâ ta' tao. Pas alako, iyâ tertolak, Pak. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Bân-sabbhân orèng sè alako ibadah, alako kabhâghusân, tapi ternyata tidak didasari ilmu. Iyâ bânnya'an sala, san sala dâ' remma. Bisa jelas ta' ètarèma. Jelas sala. Sehingga neng dalam Al-Qur'an, ghuru, bâdâ ayat, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Untuk menguji, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Zat Allah sè nyèpta matè, nyèpta odi', kèng samata-mata kaangghuy ngojhi sampèyan kabbhi. Ayyukum ahsanu amala, è ka'emma è antarana sampèyan sè palèng bhâghus amalla. Ahsanu amala ètafsir sareng Syekh Fudail bin Iyad, ahsanu amala adalah akhlasuhum wa aswabuhum. Èngghi ka'dinto kalakowan sè palèng ikhlas bân kalakowan sè palèng bhendher. Ikhlas pon ta' bhendher, sala. Bhendher tapè ta' ikhlas, korang. Ngartè, ghi? Makè ikhlas. Ikhlas. Polana la sehat, bhâdhânna sehat. Ko' marèna bhâjângnga, marèna sobbhu, solat sonnat dua raka'at. Ikhlas. Ikhlas kèng lopot. È kamma bâdâ solat sonnat marèna sobbhu? Adhu. Duha kè. Bânnè pas marèna sobbhu, adhânte' mataarè tèngghi satombhâk. Èngghi, pas marèna sobbhu langsung, "Usolli sunnatan ba'diyatas subhi," èko. Allahu Akbar. "Usolli sunnatan ba'diyatas subhi." Sholli, dhân kaulâ niyat solat, solat sonnat ba'diyatas subhi. È dimma bâdâ solat sonnat ba'diyatas subhi? Allahu Akbar. Èpanglo, ghighir. Ma' abhâjâng sonnat, arapa? Apa jârèya tadâ'? Jân sapa? Lah, jârèya mon rèng ta' tao. Cengkal. Èbâlâi malana. Adebat. Temono, padahal abâ' ta' tao. Lah, adebat bân rèng ghânèka tadâ' ghunana, pagghun ma' kala bâ'-abâ'. Jhâ' ghânèka dalil ghun sèttong. Pokokna la sanèka ma' kè jhâ' nya'-bânnya' bânta. Adalil kètab. Èpakarotthok dâri pokokna sanèka, èbâdâ remma, iyâ la nang-nang. Èngghi? Mangkana bhuto, nèka dhâggi' sè la jâ-rajâ sakonè'. Dhâggi' marè kellas ennem, pamondhuk, Bang. Arè papolong bân rè. Dâlem Ki Zubairi. Papolong, molè. Jong, apa, Jong? Lembur, Jong. Ara, ara. Mana santrè, Jong? Ara. Ara, makè patoju' nèng dâ' iyâ, Jong. Ara, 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 mangka kiyaè. Ghi' buru Ki Hosin ghun toron manjheng kabbhi, sè gawat. Kèng marèna kan manjheng kabbhi, mon ghulâ toron, jhâ' salaman, lesso la. La marè ghellâ' jhâ' ghi' tambâi polè la. Nang, sanèka bhâi. Ngabâs sampèyan bhâi. Salam jauh. Iyâ. Mon ghi' asalaman polè, apa? Mabuk. La, dina. Nyok-nyok, iyâ. Bânnya' ghâllu. Bânnya' ghâllu. Ghulâ mon bâ è compo' molèyan, ghuru. Ghulâ ghi' latihan kadâ', lu kok ghi' anyabâ kan. Mon majelis èbhu asalaman, ya. Paghi' bânna' kana', paghi' tel-potel, jhâ' tel-potel. La jhâ' tel-potel, bâdâ iyâ, bâdâ. Lekkas. Yo abit. Ya, sareng tèbu. Neng, apa nyok-nyok, iyâ. Oke. Ghulâ sè sossa san la molèyan. Padâ dhâng umroh ri'-bâri'ân, "Agghu, arè mon pas nyèyom kabbhi." Roga kèya rè, Cang. Arè, Cang. Lebur. Mondhuk lagghu', na'. Ta' pernah, Kè. Biasa. Sabar itu pahit di depan akan manis di belakang. Ya. Pasabbhâr nèng wedhuk. Ah, nah, pènter, ah. Mèyan è dâlem Kè Zubairi, Kè Zubairi. Apa pasabbhâr? Mondhuk. Ta' pernah ghulâ, Kè. È dimma makè nèng compo'na mattowa ta' pernah polè nèng pondhuk. Mon pas bâdâ na'-kana' pondhuk langsung pernah, aro parlo ècurigaè. Palèng ètokol malolo è romana. Kèng mon dâk-mandâk dâ' nèka, ghuru, dâk-maddâk sanèka kok. Mondhuk, ya, Pak. Dâk-maddâk kan bânganan. Aro asli, ro. Kèng kerrong. Biasa, pènter. Biasa. Kan tidak ada yang paling menyenangkan di dunia perpesantrenan kecuali satu. Apa? Molèyan. Dan tidak ada yang paling membosankan dan menyakitkan, bahkan tidak dirindukan sama sekali. Apa? Bâliyân. San la dâpa' ka pintu gerbang pondhuk. Adhu, la dâpa' ka pangapes lè, wah. Jhâ' bâlâi ghulâ lambâ' marè, pon. Tapè tennang. Sè pentèng empèyan andi' mal-amalan pènterra. Nèka ca'-bâca'an dâri ghulâ ghi. Empèyan mon terro perna'a, bâca tello' hurup, insyaallah mandhi, pon. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Ampon, pon, na', ghânèka, pon. Dhâddhi, empèyan nalèkana la ta' pernah è pondhuk, è dâlem Kè Zubairi la terro molèya, bâca ghânèka. Ja, ka, ja. Makè eppa'na bân embu'en, ghâruwa napa ma' terros ta' pèsa, terros mangkèn ghi' pagghun harmonis. Aghâruwa na' bânnè kèng cinta, ollèna sèttong. Ja, ka, ja. Kèng ollèna è ja, ka, ja. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' ro'-noro' na'-kana'an. Bân ghi' ta' alakè, ta' abinè. Dâremma, Bu, Ibu, bhender, Bu? Kèng ollèna? Jo kajo. Jhâ' rèng mon la jhân towa omor 50 ka attas nèka, moy-tamoyan rowa, pangara abâk-rembâk. Aro budi-budina tokar. Jhâ' toju' rèya. La moy-tamoyan la padâ jhâ' ana sèttongnga dâri kandhâng, sèttongnga marè ra-kora. Wah, jhâ' toju'. Pas tapareppak pangara bânta, abâk-rembâk. Parkabinna kacong ro bilâ, yâ? Tao. Dimma sabân ta' enga'. Tao. Ma' tao malolo. Mon ta' tao. Nah. Tao lè kaloppaè ko. Atokar jâ, Cong. Kèng kaulâ matora ka wali santri dâlem Kè Zubairi, bân wali santri nèng è dâlem-dâlem Kè Soleh Mardian bân pesantren-pesantren sè laèn. Kaulâ matora, empèyan mon ngèrèm ana'na jhâ' abhântaan otang. Empèyan mon ngèrèm ana'na ka pondhuk, jhâ' abhântaan masalah sè bâdâ è roma. Anapa? Ghuru bâ ana'na mènta ambu. San la mènta ambu, bâ ngoca', "Arapa ma' ambuwâ?" Terro nolongana embu' nèser. Nolong napa mon ta' nolongana tèdung? Bânnè bâjâna, Cong, empèyan, Cong, nolongè embu', nolongè eppa'. Empèyan bâjâna ajhâr, ngajhi. Dhâddhi mon ambu kèng niyat nolongana eppa', aghuru bânnè kèng nolongè. Nolongè rok-ngèrok, ghun. Èsarè bân eppa'na la tètemmo. Pas temmo aghâbây geng. Pas aghâbây kaos. Geng rang-rang molè. Emang aghâbây geng, nango entara, mondhuk è dâlem Kè Zubairi. Pèndhâ ollè ngajhi, tèngghi bhender. Èngghi arè, jhâ' rèng ngoca' ta' pernah dimma jhâ' ya sè adâ' cè' lempon ya. Adhu, ya, gemmoy. Gemmoy. Oh, berarti kan tenang pèkkèr. Alhamdulillah. Pernah sampèyan èpeddhuk, dong? Èngghi, kok. Wah, cok bèbèna jâ ngapa-apa, gitu. Gagal, lebur ghulâ. Ghulâ santrè sè palèng lebur, sè pol-empongan, bi' ghulâ cobi' makè bu'-tabu'en, ghulâ. Oh, nang-nang ra kok, ghulâ. Mon la lesso ro kok. Ya, ghâjâ bân santrè. Mon la tèdung marèn ghânèka horor ghulâ, molèna horor marèn. Kan ghulâ roma teppa' è adâ'na masjid, na'-kana' tèdung, adhu, lakang bhâlingkang lè ta' ètemmo karon. Ètotop sarongnga, locot sè dâjâ. Jârèng mon soro alebbhârân ta' èkèdingngaghi. Lebbhârân, Cong, mon tèdung, molaè ta' horor, can ghulâ. Mon lem-malem jâ' ta' bâjâ, ghuru, keluarga ghulâ, wah, keluar aja, ndi keluar, kita aman. Horor, gitu. Iyâ, ma' pojhur santrè nè'-kènè' è roma, ghi' ta' patè tao apa. Mon rè kan jâ' rajâ tèlem Ki Zubairi. Sènga' jâ' ror mahoror. Makè jinna buru. Allah, termanfaat èlmona. Terbarokah èlmona. Dhâddhi madrasah diniyah nè pembibitan èstona. Ki, pembibitan. Marè kelas 6 berangkat ka pondhuk. Èbibit è kanto. Sanèka. Masya Allah. Ayo, sè molja. Sè ka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.